Pernah kepikiran nggak, kenapa sih Anabul selalu ngintilin kita sampai ke depan pintu kamar mandi? Padahal kita cuma butuh privasi sebentar, tapi mereka malah nungguin kayak lagi jaga pos kamling. Rahasianya, kucing merasa kita sedang rentan saat di kamar mandi. Jadi, dia nungguin buat mastiin kamu aman. Selain itu, ini cara mereka bilang kalau kamu adalah bagian penting dari teritorinya. Sweet banget kan? Kucingmu juga hobi ngintilin nggak? Coba dong absen dan ceritain di kolom komentar.